Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wenno paspasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay ti programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tenga ti andaw ti Biyernes ti amin na sapada apong kakailan isang bay ti ENR online ti sabali manen nga parang ti programa ti Damdamag ni Berto. Dara po ti pagayam ni Robert De La Cruz kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami ti makidanggay kada kayo para ti panakaydasar di nagduduma nga damdamag nga intay talantanen, intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Kumusta entayo apo ni dati nga presidente Rodrigo Duterte gagiyem ken kaabsat kumustan ti dati a presidente amuyo kadi nga ni dati a presidente Rodrigo Duterte ken ti partido na PDP laban in karina ti naiget nga suportana ken ni presidente Bongbong Marcos nupay kasta kuna ti dati nga presidente nga saan nga agbalin nga bulsek kadiri saan nga nasayat nga maramid babaen ti liderato ni Marcos. Iri sa bali nga bangir gagiyem ken kaabsat dito man na po dito datin nga problema tayo pagilyan tayo nga Pilipinas agkurkurang iri sa nga gasot ket inem aribo nga nurses gagiyem okay si sabalin tupay nga damag ngayon kami danon kada kayo digiti talong estudyante apo iji Davao de Uro nga digiti ket nauram wenno da parte di bagida nga nauram gapo iti simmablay wenno saan nga napintas nga laboratory experiment ken pagsasaritaan dito apo deti Hurricane Ian nga ita bagyo apo nga mitata adamanen dito makikita digiti weather forecaster di Amerika nga posible nga agbalin kanumanen dito nga may isang nananay nga hurricane nangibati na po dito iti nga 10 ket 7 dagiti natay iri sabali nga bangir gagiyem ken kabsat amuyo kadi nga naiparwaren ti hususto nga rason iti papatay ni Queen Elizabeth gagiyem ken kabsat ken padaanan nyo apo dito kang runaan nga idasarmi kada kayo ti detoy nga aldaw idikalman inangaya po ti ili ti sulsuna dito may nga fun run tapno mari-open maiyanak manen ti benneg ti turismo iti nasao nga lugar nga amok nga uray sa sabali nga lugar iti probinsya ti Ilocos Norte ken ti entero a Pagilian kalikagum da apo nga mapaduras wenno mapasantak manen ti benneg ti turismo gapo iti nagbalin nga dakkel nga epekto na iti dating industriya ti COVID-19 wenno pandemya gagigim kay kabsata ada ka di tinasken nga aramiden di kini agtuturay pakarimanan tayo nga umili tapnon di kasta may subli tinasantak nga industriya ti turismo dito Pagilian ken di kabukbukudan tayo nga lugar padaanan nyo apo makain naman tayo live and exclusive ni Mr. Leonard Domingo Villa may isa nga dating station manager dating nga busko apo iti Bombo Radio gagiyem kay kabsat kagapgapuda apo iti Europa ken ni Mrs. na kasangsangpet di kalman amuin tayo kasano ti tratamiento di Espanyol kadagiti turista ana digiti rules and regulation do's and don'ts digiti turista apo kadagiti nga Pagilian nga gapuan digiti nadayaw nga agasawa amin digitoy tampok paretiya may isang oras nga panidanon mi kada kayo di programa tayo Damdamag ni Berto manibo na po iti ENR online kabayatan na agyaman tayo po kadito sumaganad nga tumultulong kada tayo di panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto ken di programa tinapalabas agyaman tayo ken ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform dito Ilocos Norte. Thank you kay ni Ma'am Erlinda Ferminho dito Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Ivavich, Hawaii. Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada.
ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much, iti Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan iti Balintawak Street, iti Ciudad Tilawag, nga dadi kiti ketyo apong ipatulod, kaditi ipatpategyo iti biyag, Kapamilyayo, Gagayemyo, EJ Manila, EJ Baguio City, EJ Isabela, Ken Castamit, ten Cagayan, masindadaan na po, nga mangitulod karigita, nga ipatulod yo, ti Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Ciudad Tilawag. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong di Ciudad Tilawag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Bato Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, adyan na pala basa po inem minutos kalpasan ti oras tayo alas 12. Insigida po makain naman tayo ni Mr. Leonard Domingo Villa, dating station manager po ti may sa radio station ti Bombo Radio dito Ciudad Tilawag. Dating manager ko po idadak pa lang iti nasaong istasyon. Makain naman tayo man po may panggep iti Kalikagom. Dagiti amin na po nga ili iti probinsya tayo or itintero pa iti nga pagilian tapno mapasublit iti kinasantak ti turismo gagiyem ken kamsat da Mr. Leonard Villa ken ni Ma'am Delia Villa agapuda apo di Europa kun adaman ket nating kano apo ti sabsabaling nga paset ti lubong compared to Europa gagiyem ken kaabsan. Okay, naingbag nga tenga ti aldaw Mr. Leonard Villa sir, welcome home from Europe dito panagbakasyon nyo di Europa. Okay, so ano digiti bakit apay gayam ano nga apay napili yu to Europa nga mapanpagpasyaran Mr. Villa sir? Awan na yung bangal mo, Robert, kan kaniti viewers mo. Ngayon, muna-unay, napang kami di Spain, nagsipod nagkasar dito yung anak ko ngamin nga retainers, nga DJ Ireland, ket Espanyol, dito na asawa na. So, isang ang katanon kami di Spain, Robert. Okay. Nataon unay dito panagpasyaryo, Mr. Villa, gaputa tikunakon, ado di kita iling, talaga kayat dang isubli ti kinarayray, ti industriya ti turismo. Kadi ni imatangam kadi ti kadam iti nasaong paset ti Europa. Adda kadi mabalin nga adaptaren tayo diti pagilya na Pilipinas tapno ti kasta may subli ti kinarangrang or kinarayray ti turismo. Aglalo kadi ti nagbalin nga dakes nga epekto na iti pandemya, Mr. Leonard Villa. When Robert, kasla ko may ti deto'y kultura. Ito napinpik na kultura ti may isang lugar. Kasla ko may di Spain, ket talaga nga ta kultura da. So, idilig mo dito Pilipinas,
Kas lang amin nagtitipon ti kultura tayo dito, awan dito makunang natangken, tibkir na pundasyon ti kultura tayo dito. Kas namin tayo dito pa nagdaldalos, ken kinaman ng kigayam, di kita tao, as lang may Spain, already mo masabat mo lang, ket hola, kung kunadaking kagat, hola, kung namet kat na isyam da, naragsak da, kempal palagi panda kakang kanayon, nadakay ka rigiti pagkaduang, kung be careful kung kunadakada kayo. So, kaya nakita dito may pangkapiti architecture da, Robert, kat talagang dandan nagpapada amin Mediterranean architecture, dito architecture da. At dapat kita white towns nga makungkuna nga tipinta ti balbalay da kang buildings white amin, Robert, nakapimpintas nga kitkitayan. Outside Madrid mo ko dito nga towns. Nakita ken nadalos tiaglawlaw. Ken dito mode of transportation da, sa may train, digitay bus. Nakapimpit as very efficient, Robert. Hanakas na dito agad hanakas na pa ng tag-facility pagilian tayo Pilipinas, ngayon digiti nakita na pagkurangan tayo, Robert. Okay, by means of transportation talaga nga napintas kasi dito do pwede kita may idamag na tricycle drivers nga agun daw ayan dari kita turista. Okay, so DJ kaadayo iti nasaong nga lugar talaga nga may diferensyam DJ ano tayo. DJ kina managsangaili awanin sa pulim ti panakaidaydayaw ti Pilipino no pa na kina managsangaili ngem kunam nga kasla napimpintas pa ilaeng iti panang welcome digiti Espanyol kadigiti Pilipino Mr. Villa. Well, medyo da pagpadaan tayo dito Pilipinas na moment and Robert, sinakop na tayo, nagbalin tayo ang colony ti Spain for more than 300 years. Ti galad digitay habits, digitay galad attitude ken kastameten kultura da pagpadaan tayo, Robert. Ngam no may panggap ti architecture adayo tayo nga talaga sipot ta dati makita nga architecture da namin ti Spain ket napadasan naman tina-colonize hindi babang kay Phoenicians, the Moors, the Arabs, the Greeks, and then the last Romans. Sumarod nga nagbalin nga Romano Katoliko ti kang runaan nga pamatidak dito gaputan na impluwensya anda babayan kadagiti Romans, Robert. Okay. What about digiti do's and don'ts? Ti maysa nga turista digiti saan niya mabalin niya aramiden ti turista ken mabalin niya aramiden ti turista daka digiti mabalin niya aramiden digiti common or locals compared to tourists dita Espanya Mr. Villa. When tinagitak dito kat awam met dito discrimination kuma. Napaknang napanglawan, mabalindalat at somrek kadigitay buildings, digitay kasla kuma Royal Palace di Madrid, na palasyo digitay Ari ken Reina ken ti Royal Family. Ag titipo met lata amin na digitay man malasim mo met lata digitay pa nagararwat digitay at digitay elite kuma ken digitay common tao, ket awam met pinakita ka mailang langi already pa nagserek kadigitay restaurant, digitay department stores, malls, ken or digitay aglogan ti train ken dadto mapay. Kasi met pinakita kay labo-labo, Robert, awam met makita mo kasla diskriminasyon kuma or arigan. Okay. So awan sadyay diti kasla ti reklamo tayo dito pagilya na Pilipinas nga we are secondary citizen compared to tourists gaputa mas adadang ikan ti importansya especially businesses digitay turista compare kada tayo nga locals dito pagilya na Pilipinas Mr. Villa. Awan Robert, awan tinakita. Simrek kami kadigitay dadakkel nga department stores ket nakita nga napintas ti pinangtrato da kadigitay turista. Aglalalo kadigitay agapoy ti Asia at ngamin kadigidi mon una kanong taw-tawen di kasla daytay may ilang laing kadigitay agapoy ti Asia but now kadigitay nga aldawen o kadigitay na palpalabas nga tawenen awanen ti kakasya Robert. Isu na lang ti nakita dito ikat kaslawanen ti namin pinsan ti pandemya dito ita mamanon ti agosari ti mas dito malaksid lang somrek ka kadigito ada digite establishmento nga handa ka pastrekan nga nakamas kaadwanan digite awan ti face mask na ngem no
aglugang ka kadigitay train kadubas pasapol ka nakamas kalata kang kanayon restaurants kita panganan nakamas kalata kang kanayon ngem adalo ta digitay met natutos pupuraw para tulus benos na mga anamang surot kadigit ngem mabagaan ta babaeng kadigitay empleyado no kuha kadigito ya commercial establishments Robert. Okay. Okay, what about cleanliness, ha? Ano dito partete dito Pilipinas nga talaga bawal ti agi basura, kasla ko medyo burakay, makita da lagi perleng ka iti ti sigarilyo ket multaen da ka. Idi ta kasanumet ti abiyang ti digiti turista nga sumurot ka diti alagaden da Sir Leonard. Natudyo digiti turista including Filipinos damit digiti sa mga Pilipino nga akasarsarito mi natudyo da nga sumurot kadigiti pagalagadan about cleanliness malinis ti kalsada igit ti kalsada nagobayatan digiti commercial establishments ket nakita tayo met nga guardiado digiti paggadon dito digiti police mangsita ka digiti balin na agiwara damit digiti makita mga cleaners na every now and then ket mapanda agala ka digiti basura ta adu digiti garbage cans or digiti pagibalingan ti basura dito ket every now and then maala may kargada ka digiti garbage trucks kasi diyan tinakita tayo in all countries nga na panayon ti Robert ang lang dito Spain ket dito Espanya specifically makita tayo ti kinadalos ti aglawlaw nang nangruna ket ti Spain ket mesa karigiti kang urnaan nga daydayon nagiti turista nga pagilyan dito lubong lalo ti capital na dito City of Madrid Robert so nakita tayo awang problema no cleanliness ti pagsaritaan nadalos ti aglawlaw. Okay. What about services and products? Kasi may sapi data ka digiti reklamo dito pagilyan nga Pilipinas pagka tourist destination, DJ lugar, parang mas nangingina ang dito ket mang parigat ka digiti ay common na nga residente, Sir Leonard. Dito yung no may panggap ka iti serbisyo kang produkto talaga nga ado Robert ka napintas ti serbisyo. Ngem ti lang na obserbaran tayo nangingina nga amang ti lako dito city dito iti Madrid ngem kadigita iti lugar ti Madrid ado digita cities nga napanapan nanto sa Sevilla kita pag shootingan pa the James Bond ken Hollywood films Sevilla, Jerez, Cadiz ket isu ti pag-aramitan dati barko Robert ya di barko nga naramat ti Spanish Armada di kan aking katata ti naval base ket ti jay ti pag-aramitan ket nakita tayo nga talagang napintas no may panggap ti produkto adu ti produkto dito Robert in fact importer ti exporter exporter ti Spain iti olive oil ket ti amotemitan ti olive oil nakanginginat dito Pilipinas ug Amerika ket dito ti kanguran na paggapuan ti olive oil nakita tayo digitay ribong hektarya on ginasgasot nga hektarya nga namulaan ti olive trees Robert ken adu pa ti wheat kastameten digitay naramid indigenously nga baling nga souvenir agatangen ato ken ditoy iti Madrid amin nga digitay kakangina nga branded kada signature products arwaten sapatos etc daamin dito Robert daamin dito daamin ni Spain Robert daamin ni Okay. What about security? Hangalingit kada tayo nga adamitan digitay panagbomba kada sabsabali pa nga klase ti krimen dito Espanya. Kumusta ti seguridad? Especially ti may pakat ti seguridad kada iti turista Sir Leonard. May panggap ti seguridad alakat nakita tayo met nga ada police visibility kadagiti lugar dal tagpatrolya ken kadagiti pagdudupudupan ti tao no pa naglalalo di Madrid ket talaga nga dal kadagiti nakabantay nga nakalugan ti police car wen saan digiti dadakkel motorsiklo in tandem latawan ti nakita nga sulsulong patrolya nga police duwa when adu pay Robert apnitikas na matagiben turnos di nagkental na tangamin ti nadamag tayo kadigiti pada nga Pilipino ijay Espanya kasama ti manugang tayo asawa tayo anak ko ket ada digitay awawagan iti gypsy dito iti ijay Espanya digitay gypsy ket awan ti permanent address da agapuda kano ijay Romania kada Bulgaria ket no daduma istudat makaramid ti krimen no man pa isolated cases lang kadigiti kasama ti panagsipdot when panagaramid iti sanang sayaat ngay masipsiputan nga naimbag digito nga agapuit sa baling nga pagilyan at DJ Spain ket tultulungan ti gobyerno ti Spain digito nasayat ket ti gobyerno ti Spain
ada dito binulan kadagito digiti na duma kadwan na paigandihan nagtrabaho at damit tulout ti gobyerno ngem na duma isu da digiti mauwagan nga agsipsip dot takaw kadagiti nagdudo mga lugar lalo di Madrid ngem dagito ay ma-minimize ti aramidan data na takwatan hindi gito pa nakabagit ilintek nga isul aramid kadagiti krimen so napintas ti pan nakaipakat ti urnos di nagkantal na babayan kadagiti pan nakabagit ilintek iti terong Espanya nang nangruna iti Madrid Robert. Okay. What about foods naman? Parang may nakita ko na post ni Ma'am Delia nga basit tilako da nga kape. Is there any reason no api nga kasdi ka basit jay kape Sir Leonard? Well, Robert, talaga gusto ako na basit. Talaga, ore interong Spain, di kita cities nga na panamik kada provinces, ore Madrid. Basit laeng, ti kape. Di na magmingarod, kada kita taga dito, taga Spain, kada kita padato yung Pilipino nga diya. Kaya talaga kano nga kasyay, mamitlo, mamimpat lang ilidok mo, katapwa, agriri at katawa di waiter. Kasya kano nga talaga, anak aslat dito yung Pilipinas nga, ito yung mak nga dakkel, no, mapangka Balin mo lang mo yan. Okay, is that paset ti panang salwad ti salunat kasi medyo dito mga ibaga nga ti caffeine medyo delikado iti biyang ti salunat especially high blood dito adam ti sakit ti puso and so on and so forth Sir Leonard. Deja ti may sa kanong nga rason tapos ti kas tagat hante gunay nga agi pa connect ti caffeine ta makadidigramet no sobraw nay ken talaga kasi nakaro ngamin brewed coffee nakaro ti kape dat dito Robert iso nga one J Spain kunakuma ket DJ ti rason no apa nga hanuning adu DJ ilako dang kape kadagiti nagdudo mga pagkapyan. Okay. Nadakamat yun tatay ti may panggapit customs and tradition na. So yung bang costumbre nila, tradisyones nila, dapat i-adaptar ti may isang agpasyar iti sa mga pagilian? Well, Robert, gusto deta. Ket kadatay nga Pilipino, numapantay di Spain, antay unang maikawag, sipot ta ado nagiti nagpapadaan tayo, iti kababalin at tradisyon. Tas la kumay di kaldawan ti panagkasarda ti anak ko, nagkasarda iti may isang hotel, J. Poolside, as tanawagam di J. Lake, nga nakadakdakkel. Kaya titi pa ng budak da kami kasama nila, dati kina-hospitable tayo nga Pilipino, Robert, may amin nga parents, grandparents, kakabagyan, gagayem, di nakaikamangan ti anak ko. Kaya nakaragragsak da, idi malpas ti pangpangan, ay tagat apuag sa sala da. Nakastaon nga sala da, naging gagamit ti alas 3 ti parbangong, kat nakasari ti 5:30, nalpas ti alas 8 ko ng latang, at nakabaybayag nga istorya, damdamagan ta no, anamet, di kita kababalin tayo dito, kat nasdaon da ata anak adult pagpapadaan tayo very polite da, very courteous, hospitable, manakigayem. Ken ti may sapay ket dete beso-beso ore lalaki, ag beso-beso da lalaki, babae, ubing lalaki, babaro, babalasang. Awan ti Malaysia na Robert, beso-beso. Di nakita nga antayo nga maala. Kababalin nagiti Kastila wenno nagiti Espanyol ngano may panggapiti friendliness, hospitality ken dadumabay talaga nga naala tayo almost dala kita kababalintang hantayo nga naala nga sumagmanula ang Robert. Okay. Dito pagilian tayo nga Pilipinas adupe ket dito mading agkasaring kaput nginat pagpakasar Mr. Bilya. So dan although nagpakasar ka o how expensive ti marriage dito Espanya Sir Leonard? Kasmet lang dito Pilipinas ang depende di venue, depende di makan, no kasi kano di kita sa ili. Ngem among ngamin Robert kaya dinamag ko kada ito anak ko, na dito manugang ko. Umisam dalaeng di ta kaya tayo baga manok nakastuda. Hanyo la ta damdaman ko na damat kata kami. So ngem kasi umatadas metla dito Pilipinas si Robert.
Okay, okay. Okay, sir, thank you very much. Sinintad mo agundaway nga makainuman da kayo. Iti deti nga programa tayo, damdamag ni Berto, iti ENR Online. No, dati kita kahit yung pa nga maipalawag nga kasla na pintas nga adaptarin dito pagilian tayo Pilipinas in line. Iti binag ti turismo, iti gapuan nyo pagilian. Go ahead, sir. Go ahead. Well, Robert, yaman na kita dito yung tawag, itag mo itinamo to biyan, nga makininuman mo iti dito yung aldaw. Ket, tinakita kidya, iti kangur na ang kumang adaptaren tayo. Ahalang iti Spain, adong country sinap na panon tayo. Ngem, particular Spain, nadalos tiaglawlaw. Di dyan kumati kitaan tayo. Nadalos tiaglawlaw, kaya kastam man nakigayam, nagitita tao, kaya ti police visibility, urnos di nakental na, at datita, makitam, ang kauna nga dito awang di pagdanagam, uray sang ilika, uray kang kanayat ka, agsipot na makita man the police visibility, ken talaga met nga napintas, di pa nakilangyan, digiti Spanish people, kadigiti uray, handang kadaraan, no kailian, kaya napintas ti pa ng trato da kadakwada, awan ti makita mga nangato na baba, awan ti dati makikita mga may rumen kuma, nga ganggan na when nabababa ti race na awan ti kasi Robert so tigidya ko mati na pintas nga adaptaran tayo dito Pilipinas ken kasameten may panggebi ti kultura da talagang adda na definitely haangan nakamburan iti digiti aramid ti gangkanaet no di ka din na preserbar naman pa damit digiti moderno nga pasyat ti kultura ken tradisyon dan ngem te kuna kon adto na pintas nga pundasyon ti kultura da dalad ken kabubalinda Robert. Okay. Okay, maraming salamat. Congratulations, Sir Leonard. Irindad mo agunda iti panagpasyar mo iti Europa. At ay kunada nga ro din kakaiba yung Europa, iti other part iti lubong. Thank you once again, Mr. Leonard Domingo Villa. Okay, you're welcome, Robert. You're welcome. Okay, DJ Gagiyim kay Amsal. So kitain niyo po custom and tradition dati nga ko na mix tayo westernized no sa dinut gapuan parang yun yung gusto mong ipakita no gapu ka jay Arab countries parang Arabo ka na rin. Di ba? Dati kita gapu di Saudi Arabia ket very social dan pero ti pagsasauda Tagalog or sometimes English gigihim kay kamsat sa medyo akno ko mabigbigla ak gagayim kayong kakamsat napan nag-DH si Jai ganyan na sumangpet dito kasi meten kita inyo ket ado digiti may pupos dito Facebook nakapangkala jay kastoy nga nasyon di kamit ket agsidat saluyo tayo kunanda gagayim kakamsat but abuyo napatig unay apo ti biyang ti turismo para iti duras ti biyang ti maysa nga ekonomiya gagayem ngem there are negative effect gagayem ken kamsat ti turismo makita yun no anat napasama ki Boracay nga nagungtan ni dati nga presidente Rodrigo Duterte pinaserraan na then revive na gagayem ken kamsat subra ti panaka-expose na aduunay ti tao then digiti met business establishment ti Jayan hanga napintas ti waste management panangi iti wastewater ken sabsabali pa ay gagayem ken kamsat so di Jay na perdi agasem dita na duktalan ti DPWH apo ken digiti other government agencies nga nang revive iti nakaturong sa digiti tubo yan ta baybay nga digiti ket aggapo pagayusan digiti wastewaters digiti business establishment nga DJ haputin ang perdi gagayem ken kamsat mapulyot ti baybay kakabsat and at the same time nukas pagarigan digiti ma-expose unayen nga lugar iti panagaduti tao especially turista both local and foreign tourists gigiyem ken kamsat no daduma maawan diti esensya wenno bileg ti linteg para kadakwada at dito ko lang karot di ba nang kadado tagreklamo ingkala di may isang hotel may isang restaurant o makita yo idi kaado ti Taiwanese
dito'y probinsyate nga Ilocos Norte, ingkayan di kita paggatangan, ingkayan di kita restaurant, ingka dita red light district, gagiyem kayong kabsat, wala ka na doon, mabaling kiti pandapay di stage di kita singkiten, gagiyem kay kabsat, inundo nga dakay nga Ilocano, dakay nga Pilipino, nga dadjay, doon na lang kayo sa sa malayo. Kumbaga sa malayo ka na sa ring, yung mga foreign na tourists, sila yung nasa ring side. Gagihim kay kabsat, di ba? O kasi nala paderbi apo iti panlutan niya. Nga digiti dadakkel ti pustana, sila yung nasa ring side. Gagihim kay kabsat. Dito nga dakay nga paano lang, pa 4-4-3 lang, 30 inemapulo, doon kayo sa malayo, gigiyim keng kakabsat. Kasi jay, DJ ti may isa ka nagiti negative effect na, apo iti ti turist, ma-expose tayo unay apo ka nagiti turismo, iti beneg ti turismo, gigiyim keng kakabsat. Dapat apo, kasi di ko na ni Sir Leonard, nga anak ti ugali, anak ti tradisyon, ganggan na et kamen kan saan isot may implementar. Ang gaputa, agapu ka di Amerika, be amlata, ije kastoy, buwan serbina, di kasjay, uri, daka iti kabukbukudan mo niya, ije yami, kastoy, hande, no anak ti reglamento, gagigim keng kakabsat, isot reglamento, haan niya mabalin nga gaputa, teko na tayon, asla ko marigiti turista, umay da dito pagilyante nga Pilipinas, umay da dito Ilocos Norte, umay da dito Ilawag City, tilat na pampanunutem ket dete gastwenda, dete pagimbagan nga ipaayda, nga uray marabnis apo DJ linteg nga may pakpakat iti may sa lugar, uray kit kita emon nga perperjen na DJ lugar nga ayan na, never mind, gabuta isuna ket turista, isuna ket adut kwartana, that's bullshit. Gagihim kay kabsat. Yun yung mga so di apo di kita negative effect na haan niya dakes nga padurasen ti nasao nga industriya apo panang ipakita panang akomodar ka dito umagpasyar ngem masapul nga agbalin nga naiget ti linteg nga may pakat kadakwada ken kadatayo. Saan met nga nasken nya de gabuta datayo ket taga dito dati ti masursuhaan kakabsat nga kasla di reklamo ti sumagmamano turista gundawayam met ti dati establishmento, ada di mangited ti supli, ada overpricing, overcharging, iti biyang ti transportasyon, kada da amin, kabsat ken gagayem. Nga mapo, mayat tayo man when numadi tayo, ada di kiti kakastoy nga negatibong efekto ti biyang ti turismo. No mabaybayan. May saka di siguro hunting nga even Spain, especially City of Madrid, nga kuna ni Sir Leonard, di mas nangat nga to apo nga presyo. Even Hawaii, hindi Hawaii gagiyem ken kakabsat, digiti tourist destination, let's say Maui, api digiti taga Maui mapandag grocery di Honolulu, mas nalaklaka kanu di Honolulu, uri ageroplano dang mapan, gagiyem ken kakabsat, so uri kada tayo dito pagilya na Pilipinas, digiti tourist destination gagiyem ken kakabsat talaga nga nangina kakailyan, hindi nga rod na isarong kami apo ijay Tagaytay, gagiyem kakabsat diti tayo bulalo tayo kita bayadam laeng iti let's say 300 up to nangaton no 500, ijay more than 1,000, less than 1,000 gigihim kabsa gaputa tourist destination nga DJ ket unfair when no nasken nga ibaklay tayo gapu iti panagbalin nga kas tourist destination ti baysa nga lugar gagiyem ken kabsat. So nga dapat laeng nga po DJ ti aramiden tayo diti tradisyon tayo, diti ugali tayo apo pasantaken tayo nga isut ipakita tayo kaditi ganggan naet nga kasla kaditi ibagbagan ni Sir Leonard nga no ana diti kostumbre tradisyon da isut talaga ipakita da hanga diti agin na Amerikano kameten kada agin na Arabo ka agin na Hapon ka na gahuda nagapuka iti na sa lugar or paboritom na danabasam nga kastoy nga aramid ni Japanese danabasam nga kastoy ni German kada daamin namin especially western countries Sus Maria Josep isumet tikas na ugali mo nga mabalin niya panguyawan da ba yun yung Pilipino DJ ngim imet aksento nang ket kasmet la Amerikano yung mga ganon kakabsat ken gagayam which is haang nga napintas nga imahen ti maysa nga lugar nga adda digiti kasjay digiti mix apo nga custom or customre when ipakpakita tayo apo kaditi tattao bad DJ apo iti beneg ti turismo gagayem kakabsat so digiti ili apo nga kalikagom na kasla di sulsuna
nga padurasen pa pasantakin manen ti industriya ti turismo no adda digiti nasken nga baliwan, adda digiti nasken nga adaptaren kaditi sabsabaling nga nasyon gigiyem kay amsat or sabsabaling nga lugar aramiden tayo. Especially ti panang tagiben tayo apo iti kinamanagdaldalos wenno makita na dalos nga lugar gagiyem kay amsat kang runaan na apo ti panagugali tayo nga agsa nga ili kadigiti umay iti kabukbukudan tayo nga lugar. Okay, happy watching ni Wayne Rumbawa dita California, ni Mr. Onofre Drupan dita Waianae, Hawaii, ni Comadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong, ni Roldan Loy, ni Jocelyn De Luna EJ Metro Manila gagiyem ka amsa. Thank you very much for watching. Ni Ma'am Teresa Lived Luyula from United Kingdom ngem tuboy ti Batak City, ni Richard Cumpesto dita Paranaque, and also to Raquel Rabang of San Nicolas. Thank you very much. Iti panagbibuyayo iti programa tayo Damdamag ni Berto. Agsublita ito apo para adupay nga damdamag nga hindi pagsisinukatan ti kapampanunutan kalpasan da gito. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae ken stameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, di lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B, nga kung nata mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan tayo, digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan, nagurigor, damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Talupulog at siyam nga minutos kalpasan. Ti oras tayo alas 12. Ti deto yung aldaw. Iti programa tayo damdamag ni Berto. Pagyaman tayo po dito sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines. Ti Department of Agrarian Reform dito Ilocos Norte. Kastapay, thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood. Iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, di Daway Pahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much kay ka Honorable Mayor Edward Buyat kilala sir. Dita Curimaw, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kay ni Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan dito po iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service. Yada iti Balintawak Street. Para kaditi kaya iti ipatulod po ni Pawit. Para kaditi kapamilyayo, gagayem, kaya nipat-patig iti biyag, EJ Manila, EJ Baguio City, EJ Provincia at Isabela, ken Cagayan, agta sindadaan na po nga mga kumudar kaditi kapawityo, ti Pugad Lawin North Courier Service, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Siyudad Tilawag, babayan kini Engineer Neil Jose. Okay, itultuloy tayo po ngintay pagsasaritaan dito nagduduma nga damdama ko. Take note po, di kitay mamaestra, especially di kitay science teacher, gagiyem kayong kamsat, nauram, ti sumagmano pasit ti bagiti talong agad adal, iti National High School, iti Awaw, Mungkayo, Davao de Uro, kalpasan, nga pimaltar, ti maararamid nga experiment iti Science Laboratory, iti Kalman, agarop alas 11:28, iti tenga ti aldaw. Segundo ti principal, nga ni Horacio Lasia, nang yuswat da iti science experiment, babaen iti advisor di nga agad-adal, kadwada ti talong biktima, no sa dinno nga inawagan da dito iti water cycle. Dito ket maibilang nga po kaditay adalen di yung estudyante. Dupay kasta bigla nga gimilayab ti apoy iti nausar nga materyales iti detoy nga eksperimento kang runan na po dito flying tiger denatured alcohol. Siguro dito pagburken da di danom gagiyim kayong kabsata parang agarami dito ethyl alcohol ba yun kasjay parang soda basa empty danom dem lutwem DJ moisture na alcohol gagiyem ken kabsat maususar deta denatured alcohol naamuan nya tinaso chemical ket isu ti maususar kas fuel ti lighter nga mausar para ti industrial ken sabali pa nga inflammable materials gagiyem ken kabsat when denatured alcohol malagipyo abo dete kadaanan nga silaw tayo diti kulman gasa ko na diti lalakay di ba sakbay nga startem DJ kargaam ti denatured alcohol diti then isu ti then after na papabaram samon to on DJ gas nga isu iti mang ngited apo ti biag DJ silaw agagayem
posible nga na nga tunay ti combustible content tinasaong nausar isut gapuna nga alisto nga linamot ti apoy nga daytoy ti rason no apay nga nauram ti sumagmano paset ti bagi digiti agad-adal. Insigi damit nga naipan digitoy iti Monte Vista Provincial Hospital kaya ti dagdama agpalpalaingen digiti nasaong nga estudyante. Ayun gagiyem. So take note kada kitay mangisursuro iti nagduduma pagadalan amanganta maarami dur maulit ti kastoy. Careful kayo bagaan nyo digiti estudyante yo aglalo digiti estudyante no daduma ket DJ volume DJ pan mo no daduma masubraan da kaputa nakurang iti pan naka-instruct kada babaeng kada kitay mangisursuro gagiyim kay kamsat banag nga agbalin nga palpak pumalpak apo DJ pumalpak DJ maararamid gagiyim ken kamsat. So haan tayo apo nga basta-basta ipabusoy kada kitay agad-adal digiti kakastoy nga experiment itata nauram da no nga rod agreklamon digiti digiti naganak kada gitoy gagiyim kay kamsat so agtinnaglata nga negligence when liway digiti mangisursuro no kas pagarigan gagiyim kay kakabsat dapat malimitaran peket digiti no digiti sa bali nga wagas nga panangisuro kadakwada kadagitoy nga aramid po aramid nyo digiti mas safe nga wagas aglalo kadagito nga aldaw very highly questionable ti sistema ti edukasyon iti bagilyan tayo nga Pilipinas malagipyo nga dadigitay mangi purpursigi apo nga agbalinlaengen nga 4 oras ti panangisuro digiti mangisursuro gaputa marigatan da kano unayen overload da unayen kada ti 6 hours dapat peket di 8 hours ti panangisuro angem napagbalin niya 6 hours dalinteg nga nang ti kasjay no peti imuno nalinteg 8 hours ngem tatta purpursigi daman na po ti 4 hours nga workload digitay mangisursuro gagiyem ken kabsat so dito apo ti pending tatta nga request ti Alliance of Concerned Teachers Representative ay ti biyang ti Department of Education dito amo no maarami dapo ti makungkuna nga legislative act para iti deto itapnon ti kasta mapagbalin nga nan anay nga linteg ket mapilit abo ti Department of Education together with CHED siguro nga mangipatungpal kaligitay public schools to include state colleges and universities DJ 4 nga oras nga workload dagiti mangisursuro but deto pasama kapo ijay National High School ti Awao Mungkayo pimalpak apo DJ maararamid nga eksperimento nga iso apo tinangitunda gagayem ken kakabsat iti pan nakauram ti sumagmamano paset ti bagi dagiti tallo nga agad-adal. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan. Narud ka kailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, damay na bati po nga sa nga 10 ket 2 minutos kasangawan ti oras yung alauna iti deti nga aldaw iti Biyernes agtapos ti bulan ti September 30 ito nubigat Oktubre 1 gagayem kay kabsat o masidig nga masirigapo ti Christmas ada deti kasersering nga damag nga manipo dapo ti Department of Education pamilin manipo dapo ti Vice Presidente ken Education Secretary narugyan tayo metlayin na po ti Bendig ti Edukasyon ipaspasigurado apo ti Vice Presidente ken Education Secretary Sari Duterte Carpio nga ti Department of Education ket isiguraduan na nga maisubli ti pundo ti special education wenno ISPED para di tawen 2023 gagayem ken kamsata segon ken ni Undersecretary Annalyn Sevilla maikanapo ti internal realignment ti budget tapnon ti kasta ket mai porsupuesto para iti special education gagayem kamsata maisubli ti pundo ti ISPED nya kas kadagupan ti alokasyon ti 2022 budget. Kinumpirmamet ni Undersecretary Epemiaco Densing III nga plano ti ahensya nga ma-institutionalize ti budget para iti ISPED no sa dinno nga maipan detoy kas paset ti Tier 1 maki-koordinar met ti DepEd ti Department of Interior and Local Government ken dagiti mamayor tapnon ti kasta amwenda no kasano ti kadakkel dagiti agad-adal iti babaen ti ISPED manamnama po wenno mangnamnama ti DepEd nga maipatungpal maipatungpal para iti infrastructure projects kadagiti lugar no sa dinno nga ado digitay ISPED children gagiyem ken kaabsat anati ISPED fund gagiyem kaabsat dito po dito taxes tayo kadito local government units 1% from real property tax gagiyem ken kaabsat ken basic tax kada dito nga dito nga pagbuisan mapanapo iti special education fund wenno SEP nga dito ket additional 1% tax iti assessed value kadito real property tax nga makolektar babaeng kadito local government units nga mapan iti nga pundo para ka iti pagkasapulan digitay public schools nga adda iti sakop digitay syudad ken munisipyo gagayem ken kamsat so naikan importansya detoy babay na po ken ni Apo Secretary Sara Duterte gagayem ken kamsat di definition na po ti on top of the basic tax on your real property you will find another item called the special education fund. It's an additional 1% tax on the assessed value of your real property collected by the local government that goes fund the needs of public schools within the city or municipality. Ayun gagayem ken kabsat so dapat amutay di jay
tapno ti kasta adamang sungbat apo kaditi pagkasapulan digiti pagadalan na aglalo tatta aglalo di pandemya kuna kuma digiti teachers kat agreklamo da gagayim ken kabsat agapo iti kadu ti gastuda para iti mujol ang mausar apo babaen kadigitay agad-adal so sapay apo may kan importansya dito ada deti marami da pong koordinasyon tinagbaitan digitay local chief executives together with DepEd tapno ti kasta makita apo ti panakayalokar daytoy nga pundo para iti beneg ti edukasyon gagayem ken kaabsat. Okay, tuloy tayo. Dapat nabati 8 minutos kasangwanan ti oras tayo nga una gagayem ken kaabsat. Siguro adu diti mayat nga mga mo no kumustan ti dating nga presidente Rodrigo Duterte. Ada dito may isang padamaga po nga pakainaigan ni dating nga presidente Rodrigo Duterte gagayem kay kabsat. In palawag ti dating nga presidente Rodrigo Duterte nga awan ti plano na nga mang pasango wenno mang tapat irinapigsa a partido kontra ken presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Siguro digitila opposition parties ti mabalin nga mang pasango iti deti partido ni Apo Bongbong, and the same time medyo han siguro nga napintas nga imahen ken ni former President Rodrigo Duterte no mang papigsaen na especially deti PDP laban nga partido na gagayem kay absat nga isango iti partido ni Marcos, especially ti anak na nga ni Vice Presidente Sara Duterte. At the same time isuna po ti DepEd Secretary nagtandem digitoy gagayem kay kabsat balaksid no addan to tiyempo nga tibiyang ni Marcos aglalo no madanon ti eleksyon gagayem kay kabsat ket mangipatakder iti kandidato na sa hanga dayudeta nga saan niya may konsultar ken ni Sara ang mga taga-aspirante ni Sara gagayem kabsat mabalin niya daytan to apo hindi natin matanggal yan nga mabalin apo nga kumalas dito ibagbaga nga suportana iti agdamang administrasyon ni dati presidente ket suportaran na mitlaing ti anak na no pa iti napalabas nga eleksyon ket medyo narigat nga mabasa deti ni Apo Duterte gagayem ken kabsat bati diududi na kasla pimmabor mitlaing apo ti kandidatura wenno tandem da Marcos ken ni anak na nga Duterte deti dati nagbalin niya rakurak na gagayim kabsat medyo adda gagayim kabsat dati panangipaay na imbaga na si susuporta ken ni Presidente Bongbong Marcos ngem ko na saan niya basta agbalin nga tuleng wenno hana makangeg saan na makakita kadagiti di na kayat nga maimplementar wenno maaramid babaen iti administrasyon Marcos gagayem ken kabsat so tama nga naman alangan met nga gaputa ket ije kalatan awan ti check and balance especially hamit nga nagbalin nga opisyal nga kandidato ni dati nga presidente Duterte ni dati nga wenno ni agdama nga presidente Bongbong Marcos dapat di medyo naaadat nga balikas gagayem ken kabsat nga kasla ti pakaiturungan na apo ket ti kandidatura idi ni presidente Bongbong Marcos gagayem ken kabsat so kita enteo digiti mabalin nga kastigaren ni dati nga presidente Rodrigo Duterte iti administrasyon ni Marcos no kaspagarigan na addantuman gagayem ken kabsat amutemeten ni Apo Duterte medyo nadagsen no iso ti kumastigo dito hanlang nga DJ legal nga aspeto adapay sa kaanan na pasurot na nga dakes nga balikas lalo abogado isuna gagayem ken kabsat prosecutor ni Apo dating presidente Rodrigo Duterte nga amok nga adda digiti pagibasaran na nga alagaden linteg no kaspagarigan adda digiti ited na apo nga panang kritikar wenno panang dilaw kadagiti di na kaya ta mapasamak idi beneg ti gobyerno mutemet DJ kina bukal na ang agsao apo sakbay iti oray dingdingen ti sangkapagilian ni Duterte nga may sa detoy kadigiti adda digiti nang kontra ngem addamit apo adumet digitay nang kanunong iti kasjay nga wagas na nga mang kastigar wenno mang dilaw kadigiti di na kayat nga mapaspasama kiti gobyerno uray digiti pada na idi nga opisyal
nga adda iti babaen ti Office of the President kang runaan na digiti pada na nagtuturay nga digitoy ket kalaban na idibeneg ti politika digiti opposition na idi tiyempo na nga kas presidente ti Pagilian nga Pilipinas. Okay, talo pa yung minutos kasanguanan ti oras tayong alauna. Agkurkurang ti medical workers diri Pagilian na Pilipinas. Idi pa yung agkurkurang. Dati tinagbalin nga rakurak ti Department of Health kagidnaan ti panangipeteng na nga rumbeng nga maikan iti solusyon ti panagkurkurang digitoy. Kinuna ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Berhere nga adda iti panagkurang iti bilang sa nga gasut kit innem aribo nga nurse iti Pagilian na Pilipinas pakairamanan digiti pribado ken pampubliko nga hospital. Agkurkurang kunana digiti doktor, pharmacist, radiologic technologies, medical technologies, occupational therapies, physical therapies, midwives, ken digitay dentista dito Pagilian. Idagdama kuna ti health secretary nga adda iti plantilla position nga kasapulan nga malitupan ditoy. Awagan tayo kunana iti digiti kailyan tayo nga nurses iti Pagilian pakaramanan midwives iti Pagilian tayo dentista ken uray digiti healthcare professionals nga no adda bakante iti plantilla position ket ma-hire digitoy kas panawagan na po ti health secretary. Kagidnan deti ginutigot ni Berhere digiti interesado nga aplikante nga maki koordinar da iti Human Resource Bureau ti Department of Health para iti panakay proseso dagiti dokumento. Kinunapay ti sekretaryo nga mangidadaulo iti Departamento ti Salunat nga ti panang kaadwan nga rason iti panagkurkurang dito nga healthcare workers ket digiti pasilidad ti Pagilian isu nga mangnamnama nga dati deployment cap ken mapagtalinaed ti agingga iti mapagtalinaed nga adda digiti manglitop kadigitoy nga bakante nga posisyon kang runan na iti digitoy healthcare workers. Ay di pay apong agkurkurang so gaputa kastoy dati tibay sa kadigiti rason no apay nga ti CHED ti Commission on Higher Education in lift na apo DJ ban iti panang UFER digitay colleges to include state colleges and universities and private colleges iti nursing nga kurso gagayem kayong kabsat amuyo digitay nurse dito ket gaputa no dumapay ket palakasan no kasano nga makastrek ka po kadigitay pagtrabahuan napipiyapay digitay adde ti pribado no pay nabababa ti sweldo da open or sino makapag ngem no itibiyang ti gobyerno ingkaagmano kadigitay digitay opisyal gagayem kay kabsat or digitay hospital authorities handa nga makadesisyon nga awan ti desisyon ni local official gagayem kay kabsat kasano met latakasta samo iwaragawag nga nakurang ka adu ti plantilla position nga dapat nga mapilapan ngem awan met ti kasano nga di agsadot ti tao nga mapanag-aplikar kadigitay government hospital sa gagayem kay kabsat ket dijemet masapol ti padrino masapol nga ipaneknek mo nga supporter na ka ni gobernador supporter na ka ni mayor supporter na ka ni kastoy gayem kay kabsat into no may ti eleksyon nakaanan tudo atensyon da kada kayo nga empleyado nga adda kadeta nga government hospital masapol nga ni kastoy ang mailiklik apo nga adda digiti kastoy so nga digiti daduma even doctors gigiyem kabsat beamon inkala ag private practice aklaingen ngemda deta inakimano amin nga utot ko ken ni kastoy nga opisyal mga ganon adda digiti mapaspasamak nga kasta kakabsat ken gigiyem anat mapaspasamak gaputa narigat ti sumrek mapandat abroad even doctors gigiyem kabsat agkurkurang ti doktor at aramiden ti doktor mas maakomodar daw nurse agbalinda nga nurse ket mapanday di abroad gagiyem kay kabsat na bayagen na po nga mapaspasamak deta ket gapu iti bulok nga sistema apo iti panag-hire kadigitay government employees kabababaan man na posisyon orela orela diti temporaryo kang
empleyado no awan ti padrinom gagayem kay kabsat ikugtarda ka yung mga ganon no saan madalapos mo dete personal interest da ka dito opisina nga ayam mo yung anak ti salba ga opisyal pera de los buenos gagayem kay kabsat ikugtarda ka handa pa i-renew ta deta kontratam no kontraktual ka no ano kadta gagayem iso nga deta ti may sa kaditi problema sa maiparwa-parwar dagiti kakastoy apo agkurkurang tayo 1,006 106,000 ti kurang tayo nga nurse kasano daw may nga nurse yan ta nababalang arud ti sweldon narigat pa ti sumrek adot padrino nga masapol adot backup sa kanto makastrek wenno saan manunto nga tawen nya volunteer ka nga ni ho awan nya pulos ti maururay mo pataude mami na balon mo, pataude mami na kanem, pataude mami nga uniforme nga mapanyanta government hospital tapno laeng maibaga nga adamay sa programa ti gobyerno provincial during the adya mo no may tultuloy sa pailang ti sagip nurse adya mo makapagtuloy da nga may empleo digitoy sagip nurse akomoda rin ni provincial government digitoy nurses i-deploy na ida kadi nagdudumang hospitals under ti gobyerno provincial then DJ to agbalin nga po unanda gapot may kanda ti certification nga isuda na empleo under sagip nurse program gagayem ken kakabsat may kanda iti certificate of employment from government then usarindan to kano nga agaplikar mapandaman ti pribado or mapanday di abroad nga mapay nga di da pala akomoda rin ida ket agkurkurang tay gaya mapot isang gasot ket innem aribo nga nurses pakaibarangan midwives medical technologists therapists physical therapists ken dentista gagayem ken kamsat yan po yung tanong ano po nangyayari diyan sa gobyerno ada ka di pundo wenno awan pundo nga pangswelduyo kadite mabalin nya sumrek iti biyang ti ti mesa kadite problema ento no adda dadjay maala daman maakaran da po kaditi dakes nga ugali di nagpapaay kaditi government hospitals Puerto de los Buenos ada Bastos ada di na kayat ti Mariing ada nurse ada pa istorya da kanya ket ada bisa nga napan nagpa-confine siyempre pilyan na di kwarto nga kayat na gapot agbayad met nagsasawan da idi maamuan da po nga gapot ti gobyerno nagparparintumeng detay agpapaay itinay na sao nga hospital ti gobyerno dito'y probinsya tay deto'y gagingim ken kabsat. Okay, awanin abo tinabati pa nga oras tayo para di programa tayo damdamag ni Berto tinagan ni Maki Paulino Agustino ti technical control dahil di bagayam yo Robert de la Cruz mangibatin tinatalinay nga malim ti Biyernes tayo amin na sapada agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya di programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, kinintero paginyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adto'y di pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitoy stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitoy itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at timet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanang nasalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Pinapalabas
Namulit ti agdama babaen tinapalaba sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalaba sa nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Papagayam, bali yung kablawan ta kayo, tinagasat nga malem ti Viernes tay amin na sa ngapada. Pet sa 30 di bulan ti Septembre 2022. Babaen di ENR Online, idanon naman ti programa Ti Napalabas. Ready di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno agdadanggay tayo ti lasod ti may nga oras katintay man tuloy nga ibasa. Dari surat niya na kay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni bagayam tayo Lydia. Kasangwanan yan ti basa, winituloy nga basa deti surat ni Lydia Papagayam. Agyaman tayo karini na ayat nga tumultulong, iti programa tayo tinapalabas. Thank you very much ken ka Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, iti Department of Agrarian Reform. Maraming salamat ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you pa ken ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Anchete, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you, iti Pugad Lawin, North Courier Service, iti Balintawin Street, iti Ciudad Tilawag. Babaeng ni Engineer Neil Jose. Dito kayo iti patuloy na po, kariti kapamilyayo, gagayem, kaya ni Patpatig iti Biag, iti Manila, iti Baguio City, Kastameten, Probinsya Isabela, king Cagayan, sindadaan niya mga komodar, karikita nga pawityo, iti Pugad Lawin, North Courier Service sa Masarakan, iti number, Balintawak Street, Lawag Street. Blue House, Prexon 2, Beach Resort. At nadalo sa lugar ang Dr. Lloyd Valenzuela Papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House, Prexon 2, iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa. Ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar. Para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2, Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan tip makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963
0917-0003282. Blue House, Prection 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kasanganan niya rugita yung ituloy dito surat, unibasa dito surat ni pagayam tayo Lydia, kablawan tayo dito sa Balipay nga listeners tayo ni kayong ko James Dumlao, James Guerrero Dumlao dito Paway, Ilocos Norte, ni Mr. Efren Ragmat Abukay, may isa ka dito writers ni Ma'am Elis Tamayo dito Bacara, ni Daimler Kate, ken ni Ma'am Delia Villa nga DJ Metro Manila, manamnaman ti panaghawid da dito Batak City. Okay, at tingaro din papagayam nga tuloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kanayat ni pagayam tayo Lydia. Alisto ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Agpaiso nga da nagbaliwan ti mami ni Dani, iritrato na kanyak. Nga minsan nan nga ipalubos nga, agtrabaho ako no tumulong ak, kiniman ang lagri nga katulong. Ngem ko na nga, nasken ka no nga salwadak, tibagik kang runan na, iti imet ko amaladaga, nga anak mi iti anak na nga ni Dani. Naragsakanak gabuta, kasla aglawlawagin ti amin. Kasla damit din kaimudingak, iti ina ni Dani, pagayam ko. Inaramid ko nga rod tinang salwa diti bagik, ngamin saan kumet nga kayak, nga dati agbali na pasamak, wenno saan nga pasamak, na saan nga nasaya ta pasamak, iti agbalin nga anak mi, ken ni Dani, Manong Robert. Bayat nyo madani ti kabulanak. Ditamet niya kasla nagpalalo ti sitwasyon ti asawak nga ni Dani. Manmanong agawid. Edin tanadanon ti maysa nga bigat.
nga inabandak dagiti naganak ken ni Dani. Ken kastamit ni Dani. Nagsasarita kami. Gaputa natakwatan ti amana nga saan gayamen nga sumsumrek iti pagadalan ni Dani. Ngem kanayon met arumwar iti pagtengan. Nakigtutak kabsat no anya dagiti araramiden ni Dani ti ruar. Kasto di nagbali na balikas ti mami ni Dani. Dahito yung amin ti adat na iti nasapa nga pa nagtipon nyo nga kasagasawa. Saan mo nga may konsentrar ti panagadal mo. So nga, ano pa mabalaw ko keng Kalidya? No apay kit di ngamin nga nagpasikog ka. Ureak lang ag nervyos when nagtigirger. Ngem pinatibker ko tinakem ko. Ngamin kabsat jak kayat nga dati dake sa mapasama kiti imet ko amaladaga. Sa anak latan niya si Mungsungbat. Inanawakit di ti ama ni Dani ni ti mami na nga nadagsin unay ti panagsarsarita na. Nagsaludsud ti ama na wenno dadi na ket kastoy ti saludsud na. Anya Dani, agbasa ka payo, agadal ka payo wenno saanen. Sayang din rugim nga kurso. Sapay no di arapaap mi nga agbaling ka nga abogado. Saan niya nagtimek ni Dani? Siyak tinagdamag kenkwana. Anya nga minti aramida mi tiruar. Inaldaw mit nga rumwar kangim. Saan kamit gaya mi nga mapapani di pagadalan. Saan ko nga amudeta? Itakas la siyak ti mababalaw no apay nga. Saan ka nga agtuloy nga agadal? Balikas ko nga makalulwa. Timmakder ni Dani ket kastoy digiti balikas na makapungtot. Baybay ang daklatan. Adabukod ko a diskarte di biyag ko. No anya ti kayat ko ang mapasama kini biyag ko. Iso ti aramidek. Biyag ko detoy. Kinunana nga bulon na edin ti pumanaw ngem kinamakam ti inana. Apay nga kasta kameten. Dakis ti nagbalin nga influensya ni Lydia ken kadani. Saan ka nga dati akastangim? Apay nga maaramid na kami meten na sungbatan. Nagbalin ka nga bastos nga anak. Rimukwas ni Dani di panangigawid ken kuana ti inana ket tuloy-tuloyan na pimanaw Manong Robert. Gaputa sa andan yan ay gawid ni Dani. Timmakdermitten ti amana ket timmanaw. Nabati kami adududwa iti inati asawak. Kastoy di balikas na. Saan niya nasaya at tinagbalin nga influensya mi ti anak ko. Sikat ti amok nga rason no aping agkaskastoy. Adda ka di problema yo? Awan ti amok nga problema mi. Ma'am, awam met ti pagsinsin nung batan mi. Palubusak, parbuatak, ken iarwat ko di arwaten na nga mapan ti pagadalan. Ngamin kayat kumit makaturpos. Kayat kumit nga mailipas na ti inrugi na nga kurso tapno ti kastak. Adan tumit titulo na ken mabali na pagbiyagan na nga pangalan na ti pangbiag na kada kami. Kinunak, imeng-eng ti mami ni Dani, pangbiag na kada kami loko. Anya tigat mo sawen? Agnanayon nga biyagin na ka? Saan mo nga kayat ti tumulong iti panagtrabaho tapno agbiag kayo? Kinunana, napadumugak. Kayat ko idi ti sumungbat ta ibagak ko mga responsibilidad ti lalaki nga biyagin ti familyana. Ngem saanin, nagpalabes akong makabsat gaputa. Tay ko na akong jak kayat nga dadake sa mapasama iti imet ko nga maladaga.
Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Adda ako niti bulan, wenno kabulanak nga ganak. Edi maysa nga rabii, pasado alas 10 nga tan. Edi madlaw ko nga agsikal ti tiyan ko. Kabsat ko. Gaputa, awan man ni diti asawak. Eng karigatak ti bimbaba nga napan iti servants quarter ti kusina. Ngayan ni Manang Lagring. Tinugtog ko ni Manang Lagring ket idilukat na tiri daw. Manang tulungan nak. Tulungan nak ko ma. Nakasaksakitin di tiyan ko. Naarikat tot ni Manang Lagring ket amangan no ganakan. Masapon nga maamuan ta sir ka ni ma'am. Maipang kay di ospital. Nagdardaras ni Manang Lagring nga pimanaw idi may ipatugaw nak iti may saka iti tugaw iti kusina. Ngem dita nga agtirtiri-tira ko iti sakit ti tiyan ko kabsat ko. Madamdama pa'y adan ni Manang Lagring. Kadwana ti daddy ken mami ni Dani. Apay, anya ti kwem? Nasakitin di tiyan ko ma'am. Aga nakaksan. Tinawagan da ti driver tapno umay gapot at dalaeng iti bangir nga kalsada. Ket may panak kano iti ospital. Lagring, sikan ti makaamo nga mangkuyog king kuana. Tawagam ni, bueno tawagak ti doktor nga mamukit, ipanyo ti ospital nga pagpraktisan na. Nangig ko tinagan ti ospital, may isa nga pribado ng dakkel nga ospital, Manong Robert. Agdin dinama ganangina nga ospital. Naburburtya anak. Napategak na tamit laeng. Ken kuana wenno, tilaeng anak ko iti. Napatigkin ko ana. Saludsud ko iti bagik. Madamdama pa'y kabsat agtartarayan tilugan amang itunda kada kami ken ni Manang Lagring iti nadakamat nga ospital. Bigaten hindi makapuutak. Aday ti abay ko ni Manang Lagring. Nakapuot kagaya men. Kumusta tirik nam? Nasayat mit Manang. Ti anak ko sa dino ti ayan na. Aday ti nursery. Ngay madamdama siguro may dani pa ni ti abay mo tapno pasuswem. Narigatang kabasit nga naganak. So nga, pinaturog da ka, di may anak mo ti anak mo. Saan ka kadi nga agawid, Manang? Or orayek no anya ti bilin, dagiti amok. Tapno, amangan ta makabasulak no panawan ka, amumeten. Dakes unay nga agsaritag lalo ni ma'am. Madamdama pa'y kabsat imayen ti nurse. Nga bitbit wino ubanan ti maladaga. Paabay na kanyak. Mabalin mo niya pasuswen, ma'am. Congratulations. Nalungpot ti anak mo. Agtagsen iti 6.8. May isa nga babae. Ken mestisa. Nakapudpo daw. Madamdama indisunan iti abay ko. Minatmatak ti anak ko. Ti anak ko kabsat. Nga bunga ti panangtalikod ko iti pamilin dagiti naganak kanyak. Uray no bunga na kati kinasukir ko. Ay ayatin ka anak ko. Ay ayatin ka unay-unay. Kinunaken pinunas ko dagiti agarubos ko mga luwak kadagiti matak. Saan ka niya agsangit? Aping agsangit ka kit nakapimpintas ti anak mo, naka-cute. Sigurado lakit di nga. Detuyin ti tulbek tapnon ti kastakit. Mamimpinsanin nga ipatigda ka, di tinaganak ni Dani. Kinuna ni Manang Lagring. Madamdama pa'y kabsat, simmangpet ni Dani.
ket imay nagdiretso iti kwarto mi. Aping ita kalaeng, sa dinumanin ay at tinapnapanam. Amangan no basol kumanin no apay nga, agbalbalog ka. Oh, kitayim ti anak ta dani. Saan ka kadi nga maayayo nga? Napintas ti anak ta, may isa nga babae. Kinunak, imisem ni Dani ket kastoy ti balikas na. Aramidek amin nga kabalinak, tapno agbalin nga naragsak ti anak ko. Aramidek amin nga kabalinak, tapno maipaay ko digiti kasapulan ti anak ko. Kagiddan ti panangarakop na, keninagkan na timuging ti maladaga. Madamdama pa'y Manong Robert, imay meten, dagiti naganak ken ni Dani. Ti daddy na ken ti mami na. Nalawat ti isem ti mami na. Nagpintasin ti apukok. Nakapudpu daw. Dumerderusas dagiti kudil na. Ken ti bibig na. Imala kanyak. O kitaem. Kinunana iti asawa na. Wen, napintas nga talaga. Oy, Lydia. Siguraduem nga aywanam nga na imbag ti apo ko mi ha. Saan mo ipalpalubos nga agsakit when no mabisinan. Ramiden mi amin na kabalinan mi tapno maited digiti kasapulan na. Ken kasaritak ti nurse ken ti doktor ta. It den da ken kat special nga atensyon. Maragsakan ako na nga makakita iti apo ko mi. Nakapimpintas sa talaga. Napudaw tulakit di detoy ken sigurado nga, imala iti pulimi. Napintas. Kinuna namanen. Maragragsak anakmet gabutan na ragsak dagiti naganak ken ni Dani. Iriday di nga gundaway, Manong Robert. Kalpasan ti duang aldaw nga kadami di ospital iti anak ko. Nagawid kamin. Iti pagtengan dadani. Naisagana nga nalaing ti kwarto nga pagyanan mi. Gaputa pinadalusan dagiti naganak ken ni Dani, babaeng kini Manang Lagring. Napusgan met ni Manang Lagring nga mangipaay iti amin nakasapulak iti unek ti kwarto nga ayan mi. Ken saan kanu nga nasken nga rumwar-rumwar kami pailaing. Ibagak kanulat ta kini Manang Lagring no anya ti kasapulak. Kang runaan na ti panakataripatok. Naited pa'y digiti nasusustansya amakan. Ngay paunig ko tapno kano. May napintas ti gatas nga rumwar iti barukong ko. Saan nyamin nga kaya ti mami ni Dani nga dagiti magatang nga gatas ti may pagatas iti anak ko. Masapul ka nga breastfeeding, Bombo Robert, Manong Robert. Saan ket di nga digiti infant formula. Naragrag sa kanak takasladda na maliwan ti ina, ni Dani kanyak. Inaramid wenno tinungpal ko nga rod amin nga kalikagom da. Nupay adda nanak mi kan ni Dani kabsat. Nagtultuloy metlatta ti kinawalwal wenno kinaballog ti asawa. Nga talaga nga saandan niya napagsublipay iti pagadalan. Alisto nga naglabas ti panawen. Wen kabsa. Dandanin agmaysa ti anak mi nga pinanaganan ti mami ni Dani ti Jenna. Nga daytoy ket kasla na adaw iti
nagan na nga hayna. Jenna tinpanawag, inpanagan na. No payadamit kaya't pwede nga nagan saan kon nga inpilit pa ay, amangan tay sumanen ti dimi pa nagkinawatan. E di dumakkel ti anak mi, en payaramidan da iti kwarto, wenno pinagyan da iti may sa kwarto. Nangalada pa iti mangaywan kenkwana. Ketkas na ipusing kanyak ti anak ko. No adda ti ina ni Dani, wenno ni Ma'am Hayna, saan ka mapmapan? Ngamin jak kayat nga agdanon kami. Ngem no awan met ket di siyak met laeng ti adadda nga mang tartaripato iti anak ko. Kadwak ti hinayran da a nurse nga mangkita kenkwana. Eri may sa amalem nga iruruar ko iti kwarto ti anak me, Manong Robert. Nagsabat kami kani Ma'am Hayna. Lydia, ita ta nakaanakan ken adamit ten mga iwan ken mabalinen na pasuswente iti gatas ni Jenna. Agsubli ka na tumulong ken ni Lagring. Ngamin madlaw ko nga marigatan ni Lagring. Mabalin mo met nga umay duknaran nya kitaen ti anak mo. Tapnol alis to ti trabaho, ag tinulong kayo. Mawatam? Ay, uwen ma'am. Kinunak. Di takabsat nga nasdawak manen. Absubli ak manen iti kas dati nga kas lamay sa akakatulong. Nga sa anak ket di, nga kabilang iti nasao a pamilya. Nagtungpalak iti pamilin ni Ma'am Hayna. Ngem dito'y manen nga jak na uray ti reaksyon ti asawak, Manong Robert. Banag nga kasla pagsaksakitan tinakem ko. Nupay kasta nagan-anosak. Nagtrabaho ak nga kas pamilin. Nagtultuloy met ti panangipapaay iti kantidad kanyak ni Dani. Nga jak kamuno sa dinno iti paggapgapuan na. Nadanon ti first birthday ni Jenna nga anak may. Kabsat ko. Ing grande tinaisagana. Saan kami nga napan iti maysa nga hotel wenno resort. Nga kas pa kang angayan ti parambak dagiti babaknang. No diket pinaarkusan dagiti naganak ken ni Dani. Tilawlaw ti balay. Kang runan na iti sikid na. Ket dito'y kano ti pangangayan mi iti selebrasyon. Gapu tarabi iti kayat da pa nagselebrar. Narambak. Rubwat na paylaeng ken kwenta paylaeng. Rinibribon nga pisos ti mausar. Adda digiti nahayran nga agdekorar. Kastamet ten digiti agisagana iti luto. Espesyal a misa ti kayat digiti naganak ken ni Dani. Naragsakanak. Anyan nga ragsak ko, Manong Robert, iti manarimaan iti panakabunyag ti anak mi. Inubak ti ubing wenno anak ko, adday ti abay ko ni Dani. Aglalo lang aruden iti buyatan ti padi ti danom, ti ulo ti anak mi nga ni Jenna. Mariknak nga may saakon nga ina. Nakitak met digiti naganak ken kuana nga napintas ti panang kita da kada kami. Ngem kasla dadyak maiwaksi. Bigla nga simmiplot iti panunot ko, dagiti naganak kanyak, Manong Robert. Idi parambak adu dagiti tao. Dagiti babak nang nga papagayam ti pamilya da Dani, kabsat ko. Dita nga
Naragsakak niyam kasla da kurang na. Kasla kawaw ti panunot ko. Dahito ikat gubway ti pan nakalagip ko kari tinaganak kanya. Pakiramanan ti may sa kabsat ko. Nakigtutak met ti kaado ti bisita ni Dani. Saanin nga di dati nga kinaeskwelaan mi ti high school. Sabsabalin di kitoy. Uri ti langada manong Robert ket sabali. Saan nga kaska di dati. Agdamag ako makin ni Dani no siya sinudang tinipelak ti bagi. Amanganta, sabali manin ti panangipapan na. Ada babae, ada lalaki. Ada medyo natataingan, ada may tububing. Dandani binukudan da ti talo alamisaan. Nupay kasta awan ti danag gaputado dagiti makan. When manong Robert, nagbalin nga nagarbo, ti panagbalin na Kristiyano ti anak mi, ani Jenna. Kitam di. E di malpas ti okasyon, pumarbangonin. Naisirrekmet din ti anak ko kit napanin ti kwarto na kit binantayan. Ti mga iwan ken ko ana. Adda kami ni ti kwarto ngem sakbay nga simreka kiti kwartok. Napangkupay laing sinirpat ti anak ko. Napnap no ti abay na kadagiti nagkado a regalo. Nairuten ti turog ni Jenna nga anak mi. Idadda kami ti kwarto ken ni Dani nagdamagak. Siya sino dagiti inimbitaram. Kasla babbarong agagayem mo ken nagado kayo. Ay, when, suda ti barong agagayem ko. Isuda ka diti kanayo na papapanam tunggal rumar ka. Dayta ka manin. Nila unay ayat ti dakes nga aramidek ta. Madamag mo manin no, isuda ti kadkadwak wano saan. Talaga nga si kakit. Taka lamang provokar. Gagayem ko laing digi chay. Awan ti dakes nga aramiden mi malaksi diti. Panagtutungtong, panagsasarita ken iinom mino daduma. So nga, saan ka nga madanagan? Apay, da problema mi tikadam dito'y balay. Nagkurang ka diti titit ken ka. Adami tititit ko akan ti dada. So nga, saan ka man ang reklamo, Lydia? Maturog takit din. Parbangonin. Kablawan tayo dito sa Balipay nga bansada dito dumdumngig kada tayo, nagbubuya kada tayo ni Ma'am Eloisa Guerrero, ni Dorotia de la Cruz, ni Marieta Macalma Orsino. Kastamit din ken ni Floribel Agasia. Idultuloy dito nga ibasa dito surat nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lydia kalpasan dagitoy. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns gid babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Naglabas pa rin daw, saan niya napupuutan? Ti anak ko nga ni Jenna, ket magnan. Amunan ti umay no, adda agi ti kusina. Wenno adda kami ti ruara. Nupay kasta no makita ti mami ni Dani, nga dadeto iti asideg ko. Dagdagusin na nga umay alan, ken no kasta magtrabaho ka, saan mo nga asid ganun na iti ubing mano ni Jenna. Siyempre, aglinglingit ken amumon, amangan ta masakrab na ti mikrobyo kay nagsakit. So nga, naskeng alaim ti anak mo, nadalos ka. Nasaktanak man mo, Robert. Siyak pagkat din nga mismo nga akinanak ti mabilin. No anya ti gundaway nga mabaling ko nga asit ganti anak ko. Saan ka di nga nasakit para di may sa nga ina? Tikasta nga balikas ti ina ni Dani, Manong Robert. Nupay kasta biyang ko tinagpasensya, kinagtungpal. No makadigo sa kiti bigat, numalpas may ti trabaho may kanimanang lagring. Mapangkualayan ti anak ko, kit agpasya-pasyar kami ti ruar ti balay. Agsarsarita kami. Makaiayon ni Jenna, Manong Robert. Ti amok no de dilaeng iti agbalin nga parikot ko. Wen kabsan. Ti amok no tilaeng panakay pawil nga asigak no sa anak tayo nakadigos ti anak ko ti problema. Ngem saan?
Dimteng ti maysa nga nagkulayawak apasama. Manong Robert. Edi may sa abigat nga agrubwaten dagiti naganak ken ni Dani nga mapan iti trabaho da. Obak idi ti anak ko nga ni Jenna tapno makipagpalubos kadakwada. Ngamin tunggal bigat nga kasta ti mararamid kabsat. Idi tagsardeng ti maysa nga patrol car edi sango ti balay. Makita detoy babaen iti cyclone nga alad. Apay nga tangad da pulis. Ken kasla dito iti turong da. Madamdama pa'y nagtugtug da ni ti gate. Dagdagos nga napanlinukatan ni Manang Lagring. Ti gate. Simrek ti may sa kadagiti pulis. Ket imasideg da ti ayan me kadagiti naganak ken ni Dani. Naibag na bigat yo, ma'am, sir. Dito ka diti balay di Dani. Da kayo ka didi naganak ken kuana. Dani Luna. Wen da kami. Apay ka di. Jak maawatan tiriknak no apay nga kaslas bigla nga nagsidukerak. Saan manin niya simmangpet ni Dani di rabi Manong Robert? Saan kay ko mga mabigbigla, sir, ma'am? Gaputa, ti anak yu kita dati kwerpo ti pulisya. Apay, anya ti basol na ken. Apay nga saan yung palubusan niya agawid? Medyo nadagsenti. Naramidan na, ma'am. Anya ti naramidan na. Pinaltugan na ti maysa kadagiti pagayam na kanukit. Natay. Anya ti kunam, ulitem man. Balikas ti ama ni Dani. Winser, nakapaltog ti anak yo. Ken, irikad na ti pulisya di pailaing rabi na investigaren. Inadmitir na nga, iso tinang paltog iti barkada na. Anak ti salbag. Aping maaramid ti anak ko ti kasta. Kinuna ti ina, kageddan ti panagsanek ti kusilap na kanyak. Nga kaslasyak manen ti mababalaw, iti inaramid ni Dani, Manong Robert. Nagkonvoy wenno nagsurot nga rod ti lugan dagiti naganak ken ni Dani. Ken ti patrol car, Manong ko. Ururay kidi nga ayabandakmet ngem saan ko nga nauray. Naburiburanak. Nakaluaak. Inarakop ko ti anak ko ket kinunak ti kastoy. Anya daytoy nga naramidan ni Daddy Jenna. Apay metten nga nakapatay ti ma'am. Anya ayat ti aramidan na tunggal rumwar. Kinunkunak. Patib kerem ti pakinakem mo. Agtalik ka. Saan mo nga? Weno, amok nga sana baybayan digiti naganak keng kuana ti asawam. Barbaring laeng no, daytan ti pagpampanunutan ti asawam ket agbalbaliwen. Barbaring saan ton nga kanayo na rumwar ni Dani. Umay kayo ni ti uneg ta sadya tayo. Aglalo ket pumuduten ti darang ti init. Amangan tay suntumanen ti pakababalawam no maamuanda nga ipapainit mo ti anak mo. Gaputa saan ka makaibna iti daydi agundaway. Nagpakadaak ken ni Manang Lagring. Kastamit tin iti mga aywan iti anak ko nga ni Jenna. Manang, agpakadaak ta. Mapanak iti kwerpo ti pulisya. Kahit ko makasarita ti asawak. Kahit ko maamuan no apay nga naaramid na ti ipagpabasol da ken ko ana. O sige makaamu ka. Ngem, no agdamag ni mami bagak nga nagpilit ka amangan ta siyak ti babalawin na no apay pinalubusan ka.
manang lagring pangaasim. Saan ko man niya deta ti panunutem. Asawak ti adde ti kwerpo ti pulisya. Nupay saan kami nga nagkalaysa. Ken isuna ti ama ti anak ko. Jakmet nga rod kaya tabaybayan. Napatig kanyak ni Dani manang. Irigada kiti kwerpo ti pulisya, pinileng wenno kinasaritak ni Dani. Apay nga naramid mo ti kasta. Anya ay di kiti araramidem tung kalawang kay ti balay, ken rumar kakadwam di kiti parkadam. Minansya amon di kiti dakulap mo iti dara. May saka na kriminal. Nakapatay ka, Dani. Nagdumog ni Dani, ket kinunana ti kastoy. Napilitan na ka. No diya karami din ti kasya, mga antas siyak ti pinapatay da. Kayat mo nga ron nga siyak ti matay. Sa dinno tinangala, ami ti paltug nga inusar mo. Api nga da paltug mo. Ginatang ko di jetap no pang proteher ko iti bagik. Angim api nga nasken nga proteheram ti bagim. Adda ka di pang taking kawin o adda ka di illegal nga aramidem. Api nga da armas mo. Kinunak kabsat ga puta masemsemak ka diti. Sungbat kanyak ti asawak. Sano na kadanagan dita? Tikid din napateg. Aywanam nga nasaya at ti anak ta. Makamunda dadi ka ni mami. Deta ti saan nyo nasaya at kada kayo ababak nang. Italek yu amin nga pasama kiti kinabak nang yaw. Kasanun tibiyag. Tibiyag nga inutang mo. May saka di nga marigrigat, tinapapatay mo. Kasanun no padayo may tabak nang. Ket ilaban na ti. Weno, kalikagom na ti hustisya, babaen ti pa nakadusam. Babaen ti pa nakaibalod mo, tapno ikarom ti panangutang mo iti biyag ti anak da. Di mo ka di mapanunot deta. Balikas ko. Nagdumog ni Dani, madamdama pa'y katinyangad na mitlaing. When? Dito ti pampanunutik. Baknang tinapatay ko. Anak ti may isa nga opisyal ti ili ti. May isa nga ili dito yan tayo. Dani. Madanagan ak. Amangan ta mabalod ka. Kasanun no mabalod ka. Saan niya nakapagpiyansa ni Dani? Nupay na aramid tinagsasaruno amusyon, babae ni di abogado, ngayon nala di tinaganak kinuana. Naipeteng nga non-available, ti kaso na murder, Manong Robert. Nabayag ti pan naka, tratar ti kaso. Ngamin, adda di kiti gundaway nga may puspon ti hearing. Kabsat ko dita nga, adadda nga nagbalin nga nadamsak wenno dakes ni mamhay na kanya ngay na ni Dani. Gaputa ibagana nga na-influensyaan ti anak na. Wenno nagbalin nga dakes ni Dani gapu kanyak. Dita kabsat nga may turidnak payen nga pagsawsawaan. Nga duma ket may turidnak payen alayatan. Kis ti riknak. Kis ti pusok. Tapnon ti kasta, proteherak ti bagik. Ngemadda ka di maaramid ko, Manong Robert. Adda kiti sidong da. Adda kiti teritoryo da. Nga mabalin pa'y nga aramiden da ti kadadaksan. Nga pasamak kanyak. Gapu
kidi wenno saan niya agsardeng nga pan nakairurumen ko. Nga ore pa yen ti ama ni Dani ket kuman kanunong metten edi asawa na nga ni Ma'am Haina. Dito'y kabsat nga inukag ko ti aparador nga ayan di ti arwatek. Naibaskag ti dakkel nga kantidad nga naging inted ni Dani kanyak. Nasisiatin no pumanawak. Pumanawak laing ngem Diyos ko, kasanon ni Jenna. Kasanon ti anak ko. Sigurado lakit di nga. Kailiw kunto ti anak ko no panawak. Ni Dani. Ay ati kunay ni Dani. Kaano nga na mawayawayaan. Nagpanpanunutak Manong Robert. Adda ngamin digiti rumrumwar nga rason no apay nga napasamak ti panang paltog ni Dani edi anak ti maysa nga opisyal. Daytoy segon kaditi rumrumwar nga sayang gusing ket gapoy ti druga Manong Robert. Saan ko nga napatuloy ti plano nga agtalaw? Ngemi di sumangpet manen ti mami ken daddy ni Dani. Kastoy manen tinamuak. Masapul nga mapang kami di ospital. Naitaray ni Dani manipod ti nakaibaludan na ket agsakit. Mabaling ka di nga umayak, ma'am. Saanin? Si kamanin nga problema no umay ka. Abus ta sikat ti grason no apay nga nagbali na kasi ti anak mi. Agyang kalaingin ditoy. Nasese at sapay ket di no pumanaw ka ni ti detoy abalay. Gapoy di dedi abalikas ti ina ni Dani. Sinublihan akong digiti arwatek, no pa'y malimen. Wen Manong Robert. Sinublihan ak digiti arwatek nga itay ket inrubwat ko. Alae kon. Pumanaw ako. Saan kon niya napansinirip pa ti anak ko. Gaputa sigurado lakit di nga maderder ti puso ken riknak no makitak ti anak ko. Wen kamsat. Uri ni manang lagring sa anak ko niya nagpakada. Idi makarwarak iti kadakkela na ridaw ti balay. Intarengteng kun tinagna. Diya kun timalyaw. Adadakit di nga siniputak ti panagregrig digiti luwak. Bayat nga kamkamangek ti gate tinasaong balay. Idi adakit ti ruar pinartakak tinagna. Ngem kas ti kapartak ko Manong Robert. Kas tamet ti panagarubo, kapartak ti panagarubos dagiti luwak. Diyos ko makaamukan iti anak ko. Amok nga napatig ti anak ko kadagiti grandparents na. Sa anak ko mga nagkamali ti panangibatik ken ka na apo. Kiti daw dawat ko. Sapay ko Diyos ko tagkita kaming tupay ti anak ko. Sapay ko Diyos ko. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa dari surat ni pagayam tayo Lydia. Anya ti agbalinagasat ni Lydia, iti pa nagpanaw na iti pagteengan ti asawa na. Sa dinno ti turungin na. Agsubli nga ta kadagiti dadakkel na wenno naganak ken kuana. No agsubli daytoy awatin da nga ta. Dagiti nga saludsod ti masungbatan iting kay tumanin pa nagdingeg iti pa nangituloy a panangibasa iti surat ni Lydia nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat na.
Dito hindi pagayam yun ni Robert De La Cruz kinadwada iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin na sa apada, agyaman kam din kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.